yang sak lama. Yang tesa gana tuh. Anu bitingta bo masana boro are tera sengbodi rok soyona sini buat juga baru kasih untuk saja gue lihat mana pori tong tak kamar di sekolah ang baru notong belah ang no mana naik ni kucur itu mana pori tong ini sata ke porong logo hotel temote buma besar lain macam siapa dia tabo anya bo aku mai kujang mai coba di sana apa sengkapo tanur kecaya gak awak kagak nung tangga sidorong no ang asik semi ya an beri ano sih kan satu san jero satta arata bisingo maisa di aman beri kya non bukuri kya oke ani lagi kaisa bondu tongo ang sagabono an bondu na tuniri na yang sanai maisa na tu duri gota aini pipe na member pura puri cek chance lesson kamu sih bisang pun sih Busuk time rok na bro. atta konata Horne. Aja amani sekarang kuno walai mani ba am hero kuno kisu to. Cinogo walai ma kuno system sih kere. Toto bani close. Ani besar sih an pikung kawin tunggu. Ani berinya kan tepsapan kayaknya aku. Ang mo boni bin bung saya jater pot farjak dok tunggu. Kan tep bono bus ke ador kai toning me bana bus ke. Asuk sih nung baik ham ke tong ngang ke bro. Tei al kabar bro baik kuno kisu walai na am ti walai me ang bana jin advance sajak sing ke nyara walai nyata thandi kun bezalo ta thandi kun party butu nene bui meeting khata na rakhe noga asuk tong din কিন্তু sanani bobop kre nangna bobop kre joton nog sopui tong pai nin tam bo sense nang thiba abo to ase bedalta Aja bos tong pujo ke nogo ke bu borok kerja. Boje je bithi chakro ke bu borok. nah time borok to borok excite bong bunga besar room kaisa ompore ani takasa khat pat pat tai ko gabong khato ke borok to ekun somay an khato kai borok thanglai asik Gajani no dol kai maka amo boron ni busuk salo da fight of jaga. na salo ya bo bo bakai ang bo rubber bo payo rubber ব্যবসা kayo tar mai ব্যবসা kayo Oke bo baiknya bo sawano taklai to mai motamuti saka langsung kamu kuno To kisa Ka adolo khapero gora kuno dare kharo rokun mai na Emne tam khai nong. ang kuno kaya ang rubber awo kisti kayo Amne besar oke khoro busuk. an bersama nih selama saya beri masa Silaka tam khaito selat abu Chhattisgarh kaise bus kabar kun khai nai tong training system khlai tong an besa sing ke 11 pori tong তারপরে সে an besa sing ta kise pat tong an besa sing ni boje kono porifan kok bor porifana jagan hisab kono bo an masing ne besa ke shotoko jaga kanisang mane Raja Namoni sini busuk berarti jaga amti capture amtir puras transaction dohen. asa se knowledge na wena bai tong mani ni saja ni picture sai kan ni daw to tamu ba haing makala Om tu ang betul ramai ang ramai kerja ang tu belum am khairi le kom boleh. Apa ramai kerja ang khairi le kom. Amne ni mong ke An mungkin otot. bihik ni je An beri ni mungkin rupali. O thujanai serai ni mong ke. Serai ni mungkin yapki. parak An parakai sipai tahu apa tu bor sipai elot betul pun kagus betul ni boleh. Tini orang TWF Central Committee ngai highlight ya, buku rupale ni nogo, besai hinggai Atul Dev Burma, senggopo media ono nuka nong media ni bisingte, buku rupale, bobin busajek, iya pirino, tuyui, botai kipil ya lama wo, borok thang pai ke, tamna na bu puradon, no megi besongui, Jos liquid by Puradona Sapului, Fruity Dog Dongo, Omahake, or Nangi Pay Lake, I pay lake. O Chamani Bagay, Nangmani Bagino,
bongni khokti phena phena rok phaipro hingga bwsai obo haike nukha bwsai nuguinai yamre kamre ungui bobo bihik bwsa omo hai nugui gari rok akorok naharinai hospital talangmani lama hungkano bihingni bini langma arikha bwsa jingno arikha kifil maruglia bo jesukpano bo bini tamhinani bkhabai muchungui asukei talangphano bo kifil maruglia tini obono belai kheo bo wansuk jangno ni kok klayo belai kheo bo tamhinani abo omo hai gotna jung goti manugya kho omo hai rokno jung nuksinai chini oti prasarokno bwsala tongo Subhankar hingga bono porinani bage baire rohaja Dehradun tabungno bo Dehradun ni kifil ka Subhankar no jung nasingka bono kisa malai akoi nai thangani hinai Subhankar phaijak Subhankar bai jung malai kha Subhankar khub tension no tongo boi kok kaham kaising sai malai liya haipono obo ang sanan musungo chini tipra basirongno kisa kok sasinai chini tipra sarokno aw omo haike thimani belai na chaya bwsala khorok chalai tongkho bwsajuk khorok chana tulangma baya bwsai tongo bwkrajuk tongo bwsala tongo jung omo haike khibui omo haike thangma bai chini daitto paithaya chini daitto bwsa achai khangkeno chini daitto paithaya o bwsano borok khlainani bwsano soi lama tubunani omo haike se jung ma thanglainai tei bwkrajugo tongo bwkrajungno se naikolui bwkrajungno se achaike thina nango bwkrajungno kabui akoi rohonani bini kajkormo khlainani omo haike se thanani tongmani bema bo okale mrityu ungui thangka tei sanama sungtipra chintipra sarongno abo attohata mahapap ni jung abo sabsomai jung khanai bai amtui khe attohata rok ta khlaijabaidi baksa onek tractor rogo nuguinai omo haike thangmabo nugo haipan bwsan tui thangma nugya ta omo haike bwsani tractor no soijongya baksa ba bwsani tractor soijongya bwsa drug sao tamo injection nao nogo bu bike sano gari sano nok sokjai rijago omo hairok jung tipra sarokno jung nukha omo baksa to omo hai nukphano thuya omo hai rok tractor nangi baksa thuipa mano omo hai rok no tui nai ta thuijadi attohata mahapap chini bwsa butui bwsai o maya rok no tak khibdi jehetu no je tak naisa kaitor no tagi rohoka borok sanam rohoka butha abo omo haike attohata rok takadi khaidi hini kobungnani musungo jung chin bwsa butui no jung se borok khlainani bagui yang lama yada yang lama khlai jung ma nainai kaisa lama jung suja khaimanai aboni bagui jung botini belai khai dukhanangjak kha khamjak tini bongno khongo phaiye hambai asi